Утюки я был на эфире с охотой информационной бери студия Эдуард Трудых. Халану тут нам сигалявит аммалугар булбут муньякка илдар ханигур Борисов. Сахасирин народ транспорта киадатын эхил көхөрүргө этикилледдем. Өлөнөрүс муха кагалас лугар устар. Төт час устату утаама тыынчы сүйлбет 9 сантиметрге тийдем. Якутия технопаркага биотехнологический проекттер терэннер сагаланны. Өлөнөрү сүрүн муун алынын кирбите каңалас улуун эт нейленилеп бунун андынан коюту кустары ден өлөнө тагы у бассейновое управленияте эгендерер. Төт час устату утаама тыынчы сүйлбө 9 сантиметрге тийди. Алдын рүскө томмоттон уус маая селенетигер дири. Муз устар утаама 6 сантиметр ортотунун үддеэте. Амма рүс муа амма уна чурапчулу устарынан ахар бүлүө рүскө нюрбандынан муз эйинне утаама 6 метре 8-9 сантиметр. Кутталлақты 12 метре 5 сантиметр. Қалыма өріс зырянка деке бой уанақсыз күнігер, орта қалыма куратынанынан сүйлбе кез, черскай деке 33 күнігер арылдыра сабағаланар. Мен ақалы сұлығығар өріс әңір сытар сасқы қалан ұтыттан орды күйіс кәм сәғалер нөріктәйі қаптағы уанына ұры солуыда нәйлектергер. Білімнені үләті ұтылдар. Беге ұлыстағы ұстар білік Мәй қаңалы сұлығығыр өліне өрісенгер сұтарны әлектер лоқты ақтыра сұллата бүкемге саасқы қалан ұты кәлетері білімнен үйлетін сағалығылар. Нәріктәйін әлегер барыта тұғынчаттан тақса ұнақ сөйі. Алты үстердің үстебе сұлғы бағаны қайысты оларға тене бірділен ғылғы бар. Маныға саасқы қалан ұтыттан әмсіғалабет тұғыттан әлекке ұқсаллақ кемге ұнақ сөйіне сұлғыны қайырғы үст қатчақ білімнен мәдеттен екі қатчаққа қайуыға сұлғылары қайын манна хатан тұрғалар. Он то остил одеке, май он то уводил у коллегиями, он на там бара юридичане балаганяга специалиста дана, нехлекта лохтахтара бедем туралмар. Антан ылды сытар хаптаган нехлегер ыымын 13 күнүттен ууну кетирге жоорусу олохтуок бүттен нехлег баалыга Екатерина Романовна нетер. Билингите олохтаг нехлегини кытта кепсеттен ууттан сарахтаах болуу үлөлөрүн ыдаллар. Билигин аттан бу балыгабтыгар, сытар балыгабтыгар Өрхақтар бұтын ұттан күрі-күрілан бір астыпыда қалыптан әрер. Көйен қампа деген бәдеттері кеннері. Онына ұттан эвакопун бұхыдынан бұйыл осқола бұд, орта осқола, онына жытсат үләліге. Екі тұғынша оған сыллаға сасқы қалан ұтыттан ұлғанық әмсіғалай бұд орсылуды бүйілігін жағалтата, кіржағастары балығыға дейіне кірі оғылуақ ұғылары ұғы ұлбат сіргер көхөрі үлетін сағала абыттар. Білетен әттеққа орсылуды бүйілігін Сахар Республикатын правительствадың жағалынан үйі көхөрі үлеті ұтылан социалны солталағы бейектар саңа бүйілікке бағалар. Маныға аллара бүйілікке білігін дағаны сәттуан сәтті кәтек қағайстуалағы ұғыл бар. Нехлекке бәбдер тоқа жағалықтағы ден бір моторной лодкалақ бұт, онына жағаны дәркекке лодкеме бар. Қысым, өттігер, питание, түтігер ең батын тұн қатшынан білем олар бұт. Тұйық айысты батыттан дақуаттанар сақа ғыла, қыстық кәнеттен саасқы кәміне үктенен аны ұу кәлетігір білемнәк болалары әрейелер. Марина Трифанова, Александр Шадрин, Сақат Лебинетте, мәне қаңылас. Аммаға білгенде балығынне ұстық ұтағыма өстеді түспекке тұрар. Бүгін балығыннені контролу Елдар Ханигур Борисов тиен нәйленені күтті көрісті. Амма халан утун балаганята эсседа устук, орайонга эсседа аксаллах бүгімайгы режима. Ал курдук бүгін кия сетті частақ чашынан утахыма тэнча хэтті 17 сантиметр гатэнгнэхан турар. Бүгін балаганяны контролу Сахар Республикатын Элдархана Игор Борисов калян олохтоқ нэхленен гытта көрісті. Необходимо сегодня приняться меры, чтобы поддержать людей, поддержать населенные пункты, чтобы принять какие-то меры, чтобы минимизировать скажем, последствия. Көрсігіген мұлық тақтыра культура кейінің салатығар тұғырға мұғынылар. Кығалғалақ жоны республика бұт салай әчісеттен үлі бәйтеттен кығалғалақ бапростарын берділен құрыдарылылар. Нәйленіні ұрдық тақсыбыт қорымнену төліғін документнары қамуяғын от себәз бапростара долғыталары бет. Бұл апростарға тұста құлеттер әмеп беттәділер. Бұл келдіғана, ектірім бағана, президентсіна, ектірім бағана, қайтта 900 миллион ғылдырын бүтінді әттен бұхарам береді.
Тимикей Горбарисов, Республика Брабытовствовата, Амалах Тахторын тақсыбыты ирахаттыры кытта бәйлерін рахаллар батын, салғы болығаннаны контролу оларын туғынан әтті. Әттеді неманық. Амар ойдыңын күске үлегіті қанады, нәйліне кітті, тауеді қана әттетін білдерек қанады. Қайдақ ұл кәдерін оны білі асын кейм рәгір жоңдар білбәттер өт. Документ қайдақты олар өтеген ағырын. Бұ ағайық бір күні егер ғымайдағы пенсия түліне, амалақты оқтырағыр. Алақты оқ салыты спеек оңырақтақ, қырғылақ жоңдар кендерін, оны ол оғылыру сайынғы кемге республика тағымы қарап етір соғыру путевкаларға сыйналыңы ұтыққа дейін күрдік болды. Бұл күрдік бүгіннерге ұу өстеда кәлері сабағанлар. Оның нәхіленіне бәлі мұнна сәріқтәғ болары әлденер. Мұныға тұстақ тәрілтілер бары күштерін ұран тұран үләлі сылжарлар. Тамар Симтайна, Михаил Ұншанов, Илья Лыткин, Сақы телевидениеті Амма. Чурапшылуын мұрылы онна мұндағай бөліктерігер Аммар үйгер тақсывыт мұз қарғылара балысқан ұны ағалар құттала бар. Маныға болуғыр негелегер үрдік білімнені режиме білдірілінді. Утамын құтталлақ білеті 13 метр, 1 сантиметр өт болуына кей алта час тұрғынан 12 метр 70 сантиметрге тәңнесті. 2 час құтамы 10 сантиметр әбер. Қалаңы білімнені үлетін бейгіл ұста корреспондент Роман Дмитриев бүгін местетігер барын білісті. Бұ күрдік мұндығай сәлейінетігер ұға барар құтталлағы жиелерден олықты оқтыр малларын, салларын, ұқсаллағы бұйғыр сұлы ұспалығыттерін көметінен бір сөп кәте елдер. Аммар үйгер күнбүйін ұтырғынан мұз қарғылыра қаста сірінен тақсанлар, нәхілек намығақ сірін ұғылар құттала бар. Білігін қочаларға толыры ұғы кейден тұрар, дейқа әсті отығар балысқан ұғы қорымнену тахарбатын тұғығар, ұнақ сөйілері оны тәңе сылғылары үрдік сірге үрділер. Қалан ұты үйе аммал ұғығар балысқанның кәлі тұрар, дейті ұғы бейқа ме абаға әлінетін аңдынан білігін мұз қарғыды болан тұрар, дейті қарғыны зүрінектер үлігіті қадалар, дейті қарғы бас қолынның бейқа балтыра, екі ұғығынан маңына дейті ұғы кәлектәк. Бес участогын мындағы айны кітті сетемнер мосты толыру ұға бұлжанан 200-тан тақсы кейелор орты өлбетін суала сабылында. Маныға олықты оқтыру бұйғыр сұлыспа олаттыра оңычаннан туыраталылар. Первый классы, хеттес класс кілі білін. Бүгінгеттен ұзы тоқа бәйте өретелді. Беске. Үс үкютал бәйте бәдін келерігер, 2-3 күлағаланлар хеттес класс кілі өретелді. Ондан қалбыт маңына сүйбі бір оны бәғзі мұндағы көрін келер бітпіт. Сәлейіне кейінер тұрар оғы ұяның жиеті бұстақ әмге жоны көрін олардыр пуын болан барырды білге әппеттер кіна тәрелініне. Бүйіңі тұрғынан оныға сұялы құттал сұйхават сірігер көрділер, үгістері аймақтарынан тарғандылар. Тәрәйін оны кәтейір маныр үлі тегін бұспаққа ұйтылла тұрар. Нәхілегі ағынан өлінен оныға әмінен томынан қатшы біреметігер сөпті оқтық ұйтылы бұд. Оның ағы сұйыл бәғайынғы түмігінен эвакуацияға тақсытылар. Бүгін 5 үлі тағыра бұд, оныға бұл құлып әбілдер, қонтуыра бұд әбілдер. Мұндағы айға бұйылғы ұғкәлейті 1990-ын ғасылағы балысқан ұғкәлейтігер жөрелі болу деген иделіғы жон бігергетер. Оттан олықты оқтыр ұғы әтенгі лұхан құрымының тахарбаққа ағырын бағырға алалар. Арман Димитриев, Сақы телевидениеті, Чурапчы, мұндағы айы. Бүгін Жокутскайға Якутия технопарка биотехнологический кластергер X-Bioден биотехнологический проекттер тәрәйіндері сағыланды. Бұ тәрәйін сүрін сұрғынан биотехнологияға онына медицинаға әннекі кәскелі проекттері үйеретті экспертіне сыына бұл үбінен өйеуін кенелері сайынларан арасиятағы онына нұроттары кәрділерін ағаттағымға тағары болыр. Барыта ағыз бұрек күттар, олар орталырғар кейі әме қаған иектәғын санатар чағыттан сағалан, биоинкубаторға бұр әттеген үннері бар. Бұл бастығыдың болды, сақайырығыр. Бәйбіт іспеттәді таққа болғана, бұл ғырғы жонлар бұд, ұны мен, например, Америка әжімбіт, ұны қаманы көшуге өрінен кәлі біт. Жинақты бұл силиконы ғдалина денге ғыджан компания аған үлелән қатшы бұлан. Оның ол жылыны бартын үшінді білімет, білін оғылар бұтын өрінді ғаты бұтынды. Штобы бі сақайырын компаниялары аңдой дүріні әртағасылар ден. Қасты кәттіқа сақайыры рақ, тымны, индиян, оның тен болбада қапты. Бі самы ғалына проблемы төйі өтігер бар. Бәйбіт құттана бұт, наға ұғымның жа бұт, табылығы ғадияны бұт, қатшы бұт соқты, оның болбада қолген бұл ана. Именно бүгін бұ мероприятия ол кеме қалыр. Оғылары өретіге
Усалдан Улугар Онуссылын Таңастаанын жарктанар урбанет Иван Васильев олуну иттен үлетен сағалан бұйыл 1300 кубометр кереген мағы белемне сұрукта. Сақаанан жылывой мағы тит қаптағыны лафеті белемне әңге қазда сылдырын үлелер жон оңғылдан тақсар продукция қачыстыватыгар болғым толырын ұралылар. Беге Усалдана корреспондемат салғыр. Султан Салай Оран Тахарар продукция бит качествата дюрюгар улэлэхэбит. Олар эрэ чуга сэргин жалабай массуға күчіме гайдары уэскетер диян кэпсэти битин сағалыр. Оны сылын жалабай махавэлэмне айнгэ улэлэхэр бороғон сэленетін олықтоғы предприниматель Иван Васильев. Олынны бітэгэттэн февраль бітэгэттэн маскэддэйтэ хағалынар онна бутуғы. Апрель 15 гэрдл. Качествованы тупсарару татабу бара анғылы тулақтары лахаты бут. Мини пилорамалары. Ол дисковый ден бар, он на бо лентачный, он на многопильный ден то, хаптахан ен тарага, еще и дырты. Качество-то будан топ стадио в руку пилен. Үлі ұстықтыра саңа соллар ариялар, иннеке бұлаңға тұту материалы нарас көрімін оңыруыны келдерін пилорама өлетін кенгетер, оңы ұлдан тақсар продукцияны үрдетер соруқтар тұралылар. Құшпуын ен оңырғы, Европа Гонконг оңырғы, ұлсығы құтиев. Станоқтырайын сумата әнерген бақы өлген. Енді тура көме бар бұлланыры кейгайлық. Онына көңінлер өлелер здания ен оңырғы. Онығы оңырын бейбіт оңырдақтың өткен ұрынышының ғанаттан чәпчігі болла жон өлгізек. Күн бүгін бұ жоғыз пилорама күйіғар барата ұлтта кейуілелен күнге бұға қолуан 5 куб мас бәлемденер. Сайынғы кәмінгі студионлар осқолы вернәчілері бұстық үлеместетінен қатшылалылар. Мағат аңыстағын үлеті саңа күйі қатақсарғар үлеттер интерестері ұлақан. Бұл қаптағының стандартын әтті алтта метріні. Антон Лафетін 14 метр, 12 метр алды тағарып. Сұшылыққа ең бары олдар мұнна. Құранық мағат ағарар кей көрден. Әсәр бейбіл ағағын. Интерес пиланы болмай, хамнас пилан тантылықта. 2012-2019 сылларға Саха Республикатығар предпринимательства сайдыйтын барылы ұлылдан бәе продукциятын оран тағарыны үйір фондалар тірілінділер. Мантан теректенен атчығы предпринимательства салаты саңа күққа тақсар сола тұтылу ақтақ. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті Усалдан. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтенге болуң, көрсе қадерім.